Horas. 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 Bona tulang Sihombing. Di bagasan tingki on tung mansai situtu rohanami, rajanami. Nunga dipasahat hamu angka hata na uli, hata na denggan tu hami. Suang songon i, i ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Anggiat ma antong bininta ni ulaonta di bagasan tingki on, asa mamasumasu ma Amanta Debata Jahowa. I ma di hatamuna, hata pasupasu, hata pasugabe tu hami. Asa tuat ma i antong di pasambuannami, ampe di abaranami, abing ma i antong di ampuannami. Hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna i, rajanami. Tung songon i pe nangkin on, rajanami, di na ro hami manombanomba hamu, rajanami, ndang na mangkolit hami, rajanami, palias ma i. Madabo sasot i na tongon tu tombaran, ndang hami na mangkolit, rajanami, sipatupaonnami do na so adat, rajanami. Asa tintin na tinopa, holong lais ni ruma. Otik so sadia pe na hupasahat hami tu hamu, dalannami manombanomba hamu, rajanami, Amanta Debata ma pasahathon angka pasupasu. Jadi songon i ma, rajanami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma mardehan ebeng-ebeng. Di na manortor hami hulahulamuna dohot tulangmuna dohot tulang rorobot, sude do hami taruli hepeng dibaen hamuna. Alani pe dohononnami, bagot na marhalto ma na nigatan di robean. Horas ma hami na manjalo, songon i ma hamu na mangalean. Alani dohononnami ma songon tangiang ni natuatua na mandok: Eme sitamba tua parlinggoman ni siborok, Amanta Debata do na martua. Horas ma hamu saluhutna di parorot. Emma tutu. Sahat solu, baru papuhon hamu manodahon. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Leleng ma hita mangolu, saluhutna ma tu panggabean. Alani papuhononnami ma hata na ma tu juma ni sampulu ualu. Hata panggabean, hata parhorasan na pinasahat ni amanta raja, tarlumobi hami hulahula sahat tu tulang rorobot nangkin on. Sama. Ampuanmuna ma i hot martonga. Emma tutu. Turtuit na duhur, tiotio ma na lote. Hata panggabean parhorasan. Sai unang ma muba, sai unang ma mose. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga pasahat hami hata pangampuon ni nangkin i. Sahat ma hita tu panggabean. Saur ma hita tu parhorasan. Emma tutu. Nah, dos rohanta. Nunga hita mandok mauliate tu Amanta Debata Pardenggan Basa i, na mangalehon ari na uli ari na denggan tu hita di bagasan sadari on. Boi hita marnatap pajumpang di bagasan hahipason las roha. Tarlumobi ma i di na boi hita mangulahon ulaonta di bagasan sadari on, na pasahat sulangsulang pahompu hami i ma tu hulahulanami raja i Sihombing. Jadi mauliate godang, malambok pusu ma basaonnami tu hamu, hamu rajanami, saluhutna raja ni hulahulanami dohot tulangnami, nang sude ma hamuna dohot tulang rorobot ni hulahulanami, di na ro hamu di bagasan sadari on mangadopi hami. Huulahon hami do denggan ni basa ni rohamuna dohot holong ni rohamuna tu hami beremuna. I ma marhitehite tangiang dohot hata pasupasu tu hami beremuna pahompumuna. Dipatupa hamu do i ma ulos herbang, ulos na ganjang sitorop rambu. Anggiat ma tong mamasumasu Amanta Debata, sai jangkon badan jangkon tondi ma i di hami saluhutna. Sai anggiat ma Tuhanta pasingkophon saluhutna pasupasuna tu hami saluhutna angka beremuna pahompumuna di bagasan sadari on. Anggiat tong di angka ari mangihut boi hita pajumpang di bagasan angka las ni roha. Songon i pe raja nami, na boi hata pangampuon sian hami beremuna, sai anggiat ma tong martinangi Amanta Debata, sai sahat ma angka na uli sahat ma na denggan tu hami pasupasumuna marhite tangiangmuna tu Amanta Debata. Jadi asa dohonon nami ma raja nami songon hata ni natuatua, asa turtu ma inna duhut, tio ma inna lote. Hata pasu gabe pasu na uli na pasahatmuna tu hami marhite tangiang tu hami angka bere pahompumuna, sai unang ma muba unang mose. Asa unang 17 ma inna jumadi 18. Hata pasu gabe, hata pasu uli na pasahatmuna tu hami, huampu hami ma antong martonga ni jabu. Asa sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean, bontean tu Tigaras. Sai sahat ma i tu amang ngolu, sai sahat tu angka beak sahat tu raja, sai tongtong didongani Amanta Debata. Songon i ma hata pangampuon sian hami hasuhuton. Mauliate, godang ma, Tuhanta ma na pasingkophon pasupasuna. Jadi diendehon ma ate, segala puji syukur. Iya, i do. Horas. Horas. Marga Manalu tu keluarga besar marga Sihombing, di bagasan dame dohot las ni roha dohot marhubungan roha i. Alani i pe ale Tuhan Debata Amanami, pasahat hami ma berenami on dohot borunami na gok asa sonang manjagai mangkaliangi ngolu nasida, asa sonang soriorion nasida mangula siulaon di balian nang simarap sayuras ma dosa nami na beri mararupon nang mararupon nami jolma sama manjalo basabasa pasupasum na marragam i di ngolunami. I pe sai pasingkop ma bohal pardagingon nang bohal partondion ni berenami nang borunami tu ari na mangihut asa unang marhahurangan nasida di malam ari. Pinuji pinasangap ma goarmu na badia i, asi roham oloi ma elek pangidoannami, bagasan goar Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Horas ma di hita. Iya, sama-sama pengantin, dada aja penutup terus. Iya. Jadi, dison ma hita asa stop. Asa pada baru. Dison ma di hamuna raja ni dongan sahuta nami. Na tua-tua di huta nami. Dison ma hita raja nami. Oke. Dison ma hita marhata. Pajolo ma, pajolo ma, pajolo. Olo.